is now back in session. Court officer, could you invite the civil party TCCP through into the courtroom? President National Lead Co-Lawyer, you may proceed. Trong trường hợp chịu lục thiên xâm lập đàm đằng rọt về nhì lúc nàyคือlục bản pư. This is civil for this civil party. The assigned គឺសម្រាប់ lawyer ដามដងរតវិនីរូបនេះគឺលោកបានពៅជាអ្នកសួរសំណួរក្នុងនាមជាមេធាវីដាមដងរតវិនីហើយដោយគ្នាដែរសម្រាប់ដាមដងរតវិនីបន្ទាប់គឺ TCCP 129គឺលោកបានពៅដដែលហើយសម្រាប់ដាមដងរតវិនីទី4សម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺ TCCP 172គឺលោកស្រីមេធាវីសិនសវណ្ណសូមអរគុណលោកធាន is assigned to put the questions. President, thank you for the information. President, good morning, Mr. Civil Party. May we know your name? Civil Party. My name is Own Polly. Thank you. Mr. Own Polly, how old are you? Answer. I am 48 years old. Thank you, Mr. Onpoli. Please observe a slight pause in between question and answer session until you see the red light on the tip of your microphone or the console, which indicates that your microphone is operational and your voice will go through the proper system, in particular go through the interpretation system as your statement will be interpreted into English and French simultaneously. Can you tell us your place of birth? Answer. I was born right here in Phnom Penh in the past. That is in 1975. I lived near the Tao Pi area, and my other sibling and I studied at the Sankhomo school. Thank you. Question, where is your current dress and occupation? Answer. Currently, I live in Ponyilu district, Kandal province, and I am a retired soldier. Question, what is your father's name and your mother's name? Answer. My father is Own and my mother is Mien. Question, are you married? Answer, I am married. Question, what is your wife's name and how many children do you have? Answer, Big Norm is my wife. We do not have any children. Thank you. And Mr. O'Polly, as a civil party before this court, you are given an opportunity to make a statement of suffering and harms occurred, in particular in terms of material, physical and psychological, which are the direct result of the crimes that occurred, which are charged against the accused Nunchi and accused Nipon, and which occurred during the Democratic Cambodia regime, that is from 17th April 1975 to the 6th of January 1979. You may proceed.
ខ្ញុំនិងក្រុមគ្រួសារខ្ញុំ my family and I រស់នៅម្ដុំតាវពី were living near the Tao Pi area ក្រោយមកថ្ងៃ17មេសា and on the 17th April ខ្ញុំបានឃើញទាហានខ្មែរក្រហមចូលមក I saw Khmer Rouge ឲ្យ soldiers បង្ខំឲ្យចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញ come and force នៅ us ពេលនោះ to ខ្ញុំបានឃើញ leave the city ប្រជាជនជាច្រើននៅតាមផ្ទះ I ថ្ម saw many people who lived at the concrete houses ជ័យទទួលអបអរសាទរ raise the flags របស់ពួកខ្មែរក្រហមទៅវិញ welcome the Khmer Rouge នៅពេលនោះខ្ញុំនៅម្ដុំផ្លូវមនីវងក្បែរជាចិត្តផ្សារថ្មី the Monivong ផ្ទះជាន់ទី near the central market on the third ហើយ floor of ពួក the ខ្មែរ flat ក្រហម there បានបាញ់ឡើងលើបង្ខំឲ្យប្រជាជនចុះ into the មក air ក្រោម forcing the people អ្នក to ដែលនៅ move ជាន់ down លើជាន់លើ onto the ឲ្យចុះមកក្រោម ground floor ហើយបើអ្នកណាមិនចុះគេឡើងទៅជង់ទៅដល់លើផ្ទះ protested would ក្នុងនោះមានគ្រួសារ be ខ្ញុំ forced to ផង go ដែ down រ at gunpoint ដែលគេឡើងទៅខ្ជង់ឲ្យចុះ and we were forced at ហើយ gunpoint ឲ្យធ្វើដំណើរទៅ to go តាមផ្លូវ down ជាតិលេខ onto the 1 street and forced to ទៅ travel តាមផ្លូវ along ព្រះមនី National វង Road number 1 ចេះតែនាំគ្នាទៅមុខរហូត and រ the ហូតដល់ Monivong Boulevard ទៀន and បា we ថ្នល់ kept បាន going until ឲ្យ we ទៅ reached the ចេញទៅតាមផ្លូវជាតិលេខ Knal Bridge and then we crossed through National Road number 1ហើយការ 1 ធ្វើដំណើរនោះមានការលំបាកណាស់ The journey ព្រោះថា was ខ្ញុំនៅតូច arduous តូច I was pretty young back then ដើរឈប់ដើរឈប់ we walked and stopped walked ឪពុក and ខ្ញុំ stopped ម្ដាយខ្ញុំគាត់ពោកូនតូច my ឪពុកខ្ញុំរែក mother របស់ was របរ carrying my younger sibling and my father was carrying some belongings បន្តិចបន្តួចរូប and ខ្ញុំ some ក៏ of កាន់ our relatives បង្ had វិច a តូច little bit មួយ of personal belongings to ហើយ carry ធ្វើដំណើរ I តាមផ្លូវ carried នោះ a មានការ small នឿយហ bag ត់ of belongings ជាខ្លាំង we were so exhausted ព្រោះណាមួយ traveling ឃ្លាន on the ណាមួយ road ហត់ we were so hungry នៅពេលនោះខ្ញុំពិបាកណាស់ the situation ខ្ញុំអាណិត was miserable ឪពុកខ្ញុំ I គាត់ had ដើម្បីកូន great កូនគាត់ pity ប្រឹង for my father ព្រែកពុន he hadរហូត to ទាល់ទៅដល់ carry the personal belongings ឃុំ by ព្រែកនៅ himself ឃុំព្រែក until នៅ we ស្រុក reached វារៀងខេត្តព្រៃវែង Prepno district វារៀង អស់រយៈពេលប្រហែល Prepno district 5 in ថ្ងៃ Priveng បានទៅដល់ទីនោះ province and it took us about 15 days to reach ទៅដល់ that location ប្រហែលជា10ថ្ងៃមានទាហានមានកម្មាភិបាលខ្មែរខំ arrival ម្នាក់បានមកហៅគាត់ a ឲ្យទៅនោះមួយផ្លែត came to call him to go រួចហើយក៏បាត់ដំណឹងឈឹងរហូ and ត he disappeared since នៅពេលនោះហាជាម៉ោង6ល្ងាច at about មិនឃើញ 6 គាត់មក p.m. on the ទៅ day តាំងពីព្រឹក we ម្ដាយខ្ញុំ were still waiting យំ for ខ្ញុំក៏យំ him តាមគាត់ then my mother wept and so did I ក្រោយមកប្រហែលជា 4-5 ថ្ងៃឮដំណឹងថាយកទៅរៀនសូត្រ 5 days later we heard that he was sent for a study session ហើយនៅពេលនោះប្រហែលជាម្ដាយរបស់ខ្ញុំដឹងពីវាសនារបស់គាត់ហើយ it was likely that my mother knew the fate of my father ទៅនៅជាមួយជីដូន and she asked me to go and live with my grandmother in another village adjacent to the village where I had stayed ក្រោយមកឮដំណឹងថាគេយកម្ដាយនិងបងប្អូនខ្ញុំ I heard that my mother and siblings were taken away and killed ខ្ញុំគ្រាន់តែឮដំណឹងនេះភ្លាមខ្ញុំស្ទើរតែរត់ទៅដល់ទីនោះ receiving the news I myself was about to force myself to go there to see what actually happened I was so shocked
ពេលនោះជីដូនរបស់ខ្ញុំខាត់ However, I was stopped by my grandmother, and I could only look in that direction with my tears rolling down from my eyes. Since that day, my grandmother kept comforting me, but every night I wept. ហើយក្រោយមកប្រហែលជាចុងឆ្នាំ76ឬចុងឆ្នាំ77ខ្ញុំ in late 1976 មិនសូវជាចាំ late គេបានជន្លៀស 1977 as I រូប cannot ខ្ញុំនិង recall ជី it ដូនខ្ញុំ clearly. ព្រមទាំងចៅស្រីគាត់ម្នាក់ទៀត ដាក់តាមកប៉ាល់ទឹកមកទីកាន់ទីក្រុងភ្នំពេញវិញ myself were evacuated on a motorboat through Phnom Penh. ពេលនោះមកដល់អ្នកលឿងបានសម្រាប់ Upon arriving in Nek Luang, we stayed overnight there. ព្រឹកឡើងរៀបទៀបភ្លឺក៏ដាក់ឲ្យឡើងកប៉ាល់មក In early morning, ទីក្រុងភ្នំពេញ on a មក motorboat ដល់ប្រហែលជាម៉ោង through 6 ល្ងាច Phnom មាន Penh, ឡាន and ចាំ we ទទួល arrived at around 6 p.m.ដឹក and មក there ដល់ was ផ្សារ a ថ្មី vehicle waiting to transport us through the central ពេល market នោះឃើញ area. ខ្ញុំឃើញដូចជាគេចែករបស់អីឲ្យប្រជាជនតិចតួច I noticed ហើយ that បានធ្វើដំណើរ people ទៅ were given ប្រារទេសភ្លើង some stuff. I could not know what it was, and then we traveled ប្រហែល to ជា the ម៉ោង railway 6 ជាង station. ឬក៏7បានគេឲ្យឡើងរទេះភ្លើង Around ទៅស្រុកមោងឫស្សី 7 p.m. Hai we Bat Nam boarded Bong. the train and heading toward Mong Risai district in Bat Nam Bong province. ពេលនោះមានទៅដល់ពេលនោះពេលទៅដល់មានមនុស្សចាំទទួលទៅតាមសហករណ៍ There were people at the កន្លែងនោះហើយជា destination កន្លែង to receive លុតដំអត់ us ឃ្លាន to ជាទី have បំ a ផុត place in various cooperatives. It was the hardest place and the hardest time for us as ហេតុ they នេះហើយបានជា hampered us. ចៅរបស់គាត់ And Slap as by a Ottawa. result, the No pain. grandchild of my Hai. grandmother died ជី of ដូនរបស់ខ្ញុំ hunger. ក៏ស្លាប់ភ្លាមតា And មចៅ my គាត់នៅចំពោះមុខខ្ញុំ grandmother ផ្ទាល់តែ also ម្ដង died upon the death of her grandchild. They died in front of my ចាប់ពី eyes. ពេលនោះមកខ្ញុំគ្មានសាច់ញាតិអ្វីទាំងអស់ From the day of the ពីក្មេង death កំព្រា of my អស់ឪពុកម្ដាយអស់បងអស់ប្អូន I became the lonely person. I did not Hai. have Rồi any kịp relative bọc khom oi. anymore. ធ្វើការក្នុងកងកុមារ And I was forced to work hard in the ហើយមិន children មានអាហារ unit ហូបចុកគ្រប់គ្រាន់ without sufficient food. លើសពីនេះទៀតពួកវាបានវាយដំ Furthermore, និងប្រើឲ្យកុមារវាយគ្នាឯងទៅវិញទៅមក we ថែមទៀត were ផង beaten up, and they also forced the children to beat each others up. ខ្ញុំមានការឈឺចាប់គ្មានអ្វីប្រៀបផ្ទឹមបានឡើយ The pain ដោយសារ I តែ received ខ្មែរក្រហម at បាន that បំបែក time ខ្ញុំ was ពី so ឪពុកម្ដាយ extreme. បងប្អូនឲ្យទៅរស់នៅតែលតោ The ល pain inside was also unbearable as ខ្ញុំ I មានការឈឺ was ចាប់ forced ដោយ by មិន the អាចពាក់ parents អងារបាន to separate from my parents forever. ដោយសារក្រោយពីរបបនេះ And after the collapse of the regime, មានតែខ្ញុំម្នាក់គត់ដែលនៅរស់រៀនមានជីវិត only I survived amongst the rest of my family. ចាប់ពីពេលនោះមកខ្ញុំគិតថាខ្ញុំជាមនុស្សខុសគេ And Rút from nâng that ở day bên sách nhiệt. onward, I considered myself a strange person, that ក្រោយមក I ដោយ lived by សារតែ myself របប with ដ៏ no អាក្រក់នោះ relatives, and that's as a result ជា of មូលហេ that តុធ្វើឲ្យ vicious ខ្ញុំ regime, ស្ម័គ្រចិត្តចូលបម្រើកងទ័ព and that Yang forcedនៅក្មេង myself to join ទើប the នាំឲ្យខ្ញុំ army រងរបួ since ស I ពិ was ការ a young និងគ្រុន age. ចាញ់ជាបន្តបន្ទាប់ I was later on wounded and became នៅតែស្បែក handicapped. ឆ្អឹង I was infested by malaria. I became emaciated.
ហើយការនោះរូបខ្ញុំបានចូលសម្រាប់ជាបាលពីមួយកន្លែងទៅមួយកន្លែង I was តែងតែឃើញគេមានឪពុកម្ដាយ subsequently in various hospitals ប្រពន្ធកូន the scene was unbearable to me as I saw other patients hate their relatives, siblings or other people coming through to comfort them. I myself was on my own with no one coming to comfort me.ថ្ងៃខ្ញុំមានជំងឺប្រចាំកាយរហូតមកដល់ថ្ងៃ I have had chronic disease ដោយសារតែរបបដ៏អាក្រក់នេះ and it's due to that regime បានធ្វើឲ្យខ្ញុំបាត់បង់ឪពុកម្ដាយបងប្អូនបង្កើតនិងបងប្អូនជីដូនមួយ siblings my parents របស់ខ្ញុំទាំងអស់បានស្លាប់ក្នុងរបប relatives who died during that regime. I could not say anything further. President, thank you. The floor is now given to the assigned lawyer for civil parties to put questions to this civil party. You may proceed. សូមជម្រាបសួរលោកប្រធាន សូមជម្រាបសួរលោកស្រីចៅក្រមជាតិអន្តរជាតិសូមគោរពដំណើរសហភាពនិងអង្គសាវនាការទី1 សូមជម្រាបសួរពូផលី ជាដំបូងខ្ញុំចង់ឲ្យពូតាំងអារម្មណ៍ដើម្បីធ្វើការស្ងប់ស្ងៀមនិងឆ្លើយនឹងសំណួរខ្ញុំមួយចំនួនពាក់ព័ន្ធនឹងហេតុការណ៍ដែលពូបានជួបប្រទះក្នុងចំនួនពលពតខ្ញុំចង់សួរបន្តពីអ្វីដែលពូបានរៀបរាប់រួចហើយអំបញ្ញមិញនេះពីការជំនះដែលពូឆ្លងកាត់ផ្ទាល់នៅថ្ងៃទី17មេសាឆ្នាំ1975ពីទីក្រុងភ្នំពេញទៅខេត្តព្រៃវែងសំណួរខ្ញុំជាដំបូងខ្ញុំចង់សួរពូថាតើពូអាចបញ្ជាក់បានទេថាតើនៅក្នុងសមាជិកគ្រួសាររបស់ពូនៅពេលនោះនៅថ្ងៃជំនះនោះមានគ្នាប្រមាណអ្នកណាខ្លះពូអាចរៀបរាប់បានទេ បាទ answer ក្នុងគ្រួសារខ្ញុំមានសមាជិកបងប្អូនចំនួន7នាក់មានឪពុកម្ដាយខ្ញុំ namely my mother and father បងស្រីខ្ញុំ2នាក់ហើយខ្ញុំដែលជាកូនទី3និងប្អូនស្រីខ្ញុំ2នាក់ទៀត and I have two other younger sisters តើពូចាំបានទេការធ្វើដំណើរនៅពេលនោះមានស្ថានភាពបែបណាសូមពូបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់ជូនអង្គសាវនាការផង the evacuation if you can recall the details ក្នុងការធ្វើដំណើរនោះមានការលំបាកយ៉ាងខ្លាំង It was extremely difficult ដោយសារពួកខ្ញុំនៅតូច as we were pretty young back then ធ្វើដំណើរតាមផ្លូវដើរឈប់ we were on foot and we have to stop on several occasions 15ថ្ងៃ
took us about 15 days before we arrived at Prepno village in Preveng province. ហើយទៅដល់ពេលនោះប្រហែលជា10ថ្ងៃបានគេ and about 10 days after our មាន arrival កម្មាភិបាលខ្មែរក្រហមនឹងបានមកហៅប៉ា Khmer's ខ្ញុំ cadre came ទៅ to ទាំងកំពុង call ដេកឈឺគ្រុនដោយសារ my ការលួច father ខត់របស់ to គាត់ go, and in fact ធ្វើដំណើរតា my មផ្លូវ father at the time had a fever and he was resting, but he had to go with that តើ Khmer's ពូ cadre. ចាំបានទេការធ្វើដំណើរនៅពេលជំលះនោះតើគេមានចែករបបអាហារទឹកឬអីឲ្យតាមផ្លូវដល់ប្រជាជនដែលត្រូវបានគេជំលះចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញទេបាទ បាទក្នុងពេលនោះមិនមានអ្នកណាចែកទេ Nobody gave us យើង anything. គិតគូរដោយខ្លួនឯងទាំងអស់ We had to manage it by ourselves. ពូបានបញ្ជាក់ឲ្យថាពេលធ្វើដំណើររយៈពេល15ថ្ងៃដោយស្មើជើងពីភ្នំពេញទៅព្រៃវែង lasted ទៅដល់ 15 តើព្រៃវែង days នេះជាស្រុកកំណើតរបស់ឪពុករបស់លោកឬយ៉ាងណា province. Was Preveng your father's native village or province? ខ្ញុំមិនដឹងទេ Answer. ស្រុកកំណើតរបស់គាត់ I ព្រោះខ្ញុំ do កើត not មក know ដឹង my father's ដីឡើង native ដឹងថាខ្ញុំ village. កើតនៅទីក្រុងភ្នំ As ពេញ when I grew up, I was in Phnom ព្រោះ Penh កាលនោះខ្ញុំនៅតូច and I was pretty young. បាទលោកបានបញ្ជាក់ឲ្យថាឪពុករបស់លោក You ពេល already ទៅដល់ stated ខេត្តព្រៃវែងបាន upon មួយរយៈ arrival ប្រហែល in 10ថ្ងៃគាត់ Preveng មានការ province, about 10 days ឈឺ later, ហត់នឿយនឹងការធ្វើដំណើររយៈ he ពេល was យូរ exhausted and ហើយ he ក្រោយមកបាន had a ពួក fever. ទាហានខ្មែរក្រហមនាំគាត់យកទៅបាត់ Khmer's cadre លោកអាចដឹងឬចាំទេថានៅមុន took ឬក៏ក្នុងចំនួនសម័យរបបលន់នល់តើឪពុកលោកមានតួនាទី Can ឬ you ក៏មុខងារជា recall whether your father had any job or was employed under the previous Lunol government? កាលនោះខ្ញុំនៅក្មេង Answer. ខ្ញុំមិនអាចដឹងពី I was តួ young នាទី and I did not know គាត់ whether ធ្វើអី my father worked under that regime. គ្រាន់តែដឹងថាគាត់ដូចថា The only thing I knew មានអារម្មណ៍ថាគាត់ហើយជាធ្វើការអី was that 4-10 ថ្ងៃអីចឹងកន្លះខែអីចឹងទៅគាត់មកម្ he ដងអីចឹង might have worked for 10 to 15 days and then he came to visit us. បាទសូមអរគុណខ្ញុំចង់ឲ្យពូបញ្ជាក់ Question. ពេលដែលពូនិងគ្រួសារពូបានទៅដល់ព្រៃវែង When មួយ you រយៈបាន and your គេជំរាបពូ family ទៅខេត្តបាត់ដំបងខ្ញុំចង់ថាតើជីវិត Preveng ក្នុងឋានៈ and ជា later on you were ប្រជាជន evacuated ថ្មី to 17មេសា Battambang ពូក៏ដូច province. ជាក្រុមគ្រួសារពូតើស្ថានភាពរស់នៅនឹងការ 17 April ពុកចុកយ៉ាងម៉េចដែរតើពូអាចបញ្ជាក់បានទេនៅ and ខេត្ត amongst all your ព្រៃវែង family members, what were you treated? Were you given sufficient food? បាទពេលទៅដល់ព្រៃវែង Answer. ដំបូងមិនទាន់ជា Initially, upon our មាន arrival ការ in ពិបាក Preveng អី province, ប៉ុន្មានទេ the ពេលនោះ situation នៅ was ការ not ហូបចុក that អីធម្មតា difficult. We could eat នៅឡើយទេ normally. ហើយគ្រាន់តែថាទៅដល់ទីនោះគេបំបែកយើងឲ្យទៅនៅ However, ដូចថា when we ពុកម៉ាឲ្យ arrived, រើសគទៀងខេតឲ្យកើបបាច់គោធ្វើជី children were asked to នឹងឲ្យ collect ទៅ the គ្រាគោគ្រា contain ក្របី tree leaves or ក្នុង to herd ពេលនោះ the នឹងយើងនៅជួប cattle. ជុំម្ដាយនៅឡើយ But ទេ we could live with our parents, and I could live with my mother. ពូអាចបញ្ជាក់បានទេថា Question. តើអារម្មណ៍ពិតរបស់ពូនៅពេលនោះក្រោយពេលពូបានដឹងថាឪ Can ពុក you tell us និង your ម្ដាយព្រមទាំងបងប្អូនរបស់ពូទាំងអស់ត្រូវបានខ្មែរក្រហមយកទៅសម្លាប់តើអារម្មណ៍របស់ពូបែបណាពូអាចបញ្ជាក់ជូនអង្គសាវនាការ when you knew that your father and your family members were killed by the Khmerus? អារម្មណ៍របស់ខ្ញុំគឺឈឺចាប់ Answer. It was indeed រ very ហូតធ្វើឲ្យ painful, ខ្ញុំមិនចង់រស់ and that sometimes ដូច I ថាមានអារម្មណ៍ thought ថា of ខុសគេ killing myself.
live as I consider I am a strange person. The pain was unbearable. Question. ពីព្រៃវែងមកខេត្តបាត់ដំបងខ្ញុំចង់ឲ្យពូបញ្ជាក់ឲ្យបានលម្អិតថែមទៀតថាតើការវេទនាក៏ដូចជាការលំបាកតាមផ្លូវយ៉ាងម៉េចដែលពូបានជួបប្រទះផ្ទាល់នោះបែបណាខ្លះបាទ that you encountered throughout that journey. ខ្ញុំបានជួបប្រទះនឹងវា Answer. វាហួស What I encountered was of an extreme nature. It was very painful. អ្នកធ្វើដំណើរតាមផ្លូវស្លាប់ People who took the journey ទន្ទូលកំណាត់ស died. Some of them died. មិនដឹងថាក្មេងចាស់ប្រុសឬស្រី And they were គឺតែទន្ទូលកំណាត់សតាមផ្លូវហោហែរហូត cloth, and they were left along the road, and we did not know whether they were young ពូអាចបញ្ជាក់បានទេក្រោយពេលដែលពូត្រូវបានគេជំនះទៅដល់បាត់ដំបងស្រុកមោងរស័យនោះក្រោយមកជីដូនរបស់ពូក៏ដូចជាចៅស្រីរបស់គាត់បានស្លាប់អស់នៅសល់ពូតែឯងពូអាចបញ្ជាក់ពីភាពឯកោរបស់ពូរស់នៅតែឯងក្នុងពេលនោះបានទេបាទពីស្ថានភាពជាក់ស្ដែងដែលពូជួបប្រទះ of your lonely living condition. ពេលដែលខ្ញុំរស់នៅ Answer. ឯកោម្នាក់ឯង When I ខ្ញុំ was បាន on ទៅនៅ my កង own, កុមារ I lived ហើយ in គេបញ្ជូន the ទៅនៅ children ក្នុង unit, តិចចិត្ត and we were sent to live at the ពេលទៅដល់ទីនោះខ្ញុំ mountain. ឬក្រុមកុមាររត់មកវិញទាំងយប់ Some of the children ran Hai away tọa back phụ to lộp. the បានដេញ cooperative, and they were chased ចាប់លឺ behind សូរស្រែកទៅហឹង by ពេញ the ព្រៃ militia group. ខ្ញុំដេក I តែស្ could ដាប់ hear the screaming echoed from the forest លុះ as ព្រឹកឡើង I was នៅ lying សល់តែ in ខ្ញុំម្ bed. នាក់ឯងខ្ញុំក៏សម្រេចចិត្តសុំ In the ប្រធាន morning, កង I was by myself, alone, ធ្វើ and ត្រឡ I ប់ទៅ asked វិញ the តែ unit គេមិន chief ឲ្យ to return, but my request was denied. នៅពេលនោះខ្ញុំគិតថាខ្ញុំនៅតែម្នាក់ឯង I thought ខ្ញុំ that ក៏សម្រេចរត់ I would be living by myself, and for that reason I តែដោយសារទៅដល់ decided ចិត្ត to flee. បែរកន្លែងអ្នកយាមក៏គេបានភ្ជង់ជាប់ហើយ But ឲ្យឆ្លប់ when តាមមក I ពីក្រោយខ្ញុំក៏ដើរទៅ was ចូលក្នុង near បដាលវងមនុស្ស a guard, សង្ងំដេក they pointed a gun at me and forced me to go back. ឈ្នាត 4-5 នាក់ដើរក្រវ៉ាលជុំវិញ And we were guardedខ្ញុំ by បាន the ស militia ង្ងំ who ដេក were armed ស្ងៀម with មិនមាត់មិនខ knives, and I just តើតែគេ kept ទៅវិញ lying អស់បា down. ត់ខ្ញុំសម្រេចចិត្តរត់ម្ដង And ទៀត later on, I decided to run away again. នៅពេលរត់មួយសារទៀត For ពួកអ្នកយាមក៏បានឃើញ my ដែរ second attempt, I was គេ also ស្រែកឲ្យចុះតែ spotted ខ្ញុំមិន by ឈប់ the ទេខ្ញុំ guard. ទៅត្រូវតែ They ទៅថយ shouted, ព្រោះគេ asking me to ទៅ stop, អស់ហើយនៅខ្ញុំ but I did not, so I kept running. ពេលនោះខ្ញុំមិនបានរត់ពេញចំហហើយខ្ញុំលូន I តែលូននោះគឺលឿនដូចតែរត់ទេ ran and I តើតែ sometimes ឆ្ងាយ crawled. រាប់សិបគីឡូដីខ្ញុំគិតថាវាអាចគេ And លេង when តាម I យើង knew ហើយយើង that nobody came ពេល after នោះខ្ញុំ me, ចេះតែដើរទៅ I started walking. ដើរទៅក៏មិនដឹងថាទៅទីណាដែរព្រោះ But វា I did not know where to Ngay go á. through. មានតែព្រៃស្ងាត់ឈឹងមានតែសត្វ It យំ was a huge forest. ភ័យផង I ខ្លាច only ផង heard the មិនដឹងថាដើរទៅទីណា noises from the wild ចេះតែទៅ animals. I just kept wandering in the ដល់ forest. ដើរយូរទៅពេលនោះមិនដឹងជាយើងវាមានផលបន់អីបានជួបនឹងផ្លូវដែលយើងធ្វើដំណើរមក Fortunately, តែ I យ៉ាងឆ្ងាយហ្នឹងហើយ
came upon the road that I used to travel before. That is the road that they took us, the children unit, to that mountain. My hope came back to me. So I walked on that path for a while, and then I met another child who was picking the rest of a sugar cane. So then we returned to the village. Thank you, Mr. President. This is my last question to the civil party. Mr. Civil Party, could you tell us the suffering as an offering to the court? ដោយសារតែការ answer ក្រោយមកដោយសារតែការទុកសោកនេះហើយបានជាធ្វើឲ្យខ្ញុំស្ម័គ្រចិត្តធ្វើជា it is the result of the suffering that នាំឲ្យរងរបួសពិការ to join the army, and later on I was injured គ្រុនចាញ់ជាបន្តបន្ទាប់ became disabled បណ្ដាលឲ្យមានជំងឺប្រចាំកាយរហូតមកដល់បច្ចុប្បន្ន malaria, and the clinical disease remains with me today. ហើយកាលនោះខ្ញុំរស់នៅតែក្នុងបន្ទាយទេយកបន្ទាយធ្វើដូចភូមិកំណើត During the time that I was a soldier, រហូតដល់មានមិត្តភ័ក្តិ the barrack was my home. I only lived in the military barrack. គេបានយកមកនិយាយលេង and ក៏ដូចជាចំអកមើលងាយដល់ពួកខ្ញុំថាខ្ញុំមិនដឹង some soldiers made fun of me. ស្រុកកំណើតនៅណា They teased me as I did not have any children. I did not have any រីឯចំណែក to go គេ to. គ្រប់គ្នាវិញ Unlike the rest, គេបានធ្វើដំណើរពី4ទៅ5ដងក្នុងមួយឆ្នាំ they went to visit their home village 4 or 5 times per year. ខ្ញុំមានការឈឺចាប់ខ្ញុំលាក់លៀមបៀមទុករហូតខ្ញុំមិនប្រកាន់នឹងគេ has remained with me, and of course I don't blame them because I don't have anything to tell them. នៅប្រវត្តិរបស់រូបខ្ញុំ and I don't want to tell them my suffering. ចេះតែមានអារម្មណ៍គិតថាស្រមោលអតីតកាលនៅតែតាមលងខ្ញុំ and I don't know why my past still keeps haunting me. នេះជាលើកទី1ហើយដែលជាទំព័រជីវិតជាប្រវត្តិសាស្ត្រដែលខ្ញុំត្រូវបាន Today is the first day which is a new chapter in my personal history លាតត្រដាងទៅកាន់ពិភពលោក reveals to the world of my suffering. បាទសូមអរគុណពូផាលីលោកប្រធានខ្ញុំអរសំណួរសូមអរគុណ I have no further question for this civil party, Mr. President. ពូចង់ថែមអីទៀតអញ្ជើញ and Mr. Onpali, if you wish to add anything else, you may do so. ជាចុងក្រោយនេះ Civil party. ខ្ញុំសំណូមពរសូមឲ្យតុលាការជួយស្វែងរកយុត្តិធម៌ like to request ចំពោះ the អ្នកដែល chamber បានបាត់បង់ to ជីវិត find justice for those who died ក្នុងរបបនេះ during that regime. ជាពិសេសគឺគ្រួសាររបស់ខ្ញុំផ្ទាល់ in particular the justice និង for ស្វែង my រកយុត្តិធម៌ family សម្រាប់អ្នកដែលរស់រានមានជីវិត and ដូច also ជា the រូបខ្ញុំ justice for the survivors និងប្រជា like ជនកម្ពុជា myself ទូទាំង and ប្រ the ទេស rest of the Cambodian people ហើយក៏ throughout សូ the មអង្វរ country. ករដល់អ្នកដឹកនាំ and I also ក្នុង appeal ជំនាន់នេះឬ to ក៏ the ជំនាន់ក្រោយៗទៀត leaders ក្តី of that regime and the leaders of the current regime អ្នក or ដឹក the នាំ future regime គ្រប់ជាតិសាសន៍ and នៅ all ក្នុង the ពិភពលោក leaders ទោះជាមាន in ជំ the នឿ world សាសន៍ regardless ប្រពៃណី of សាសនាខុសគ្នា the ប៉ុណ្ណាក្តី differences in their សូមឲ្យបញ្ចប់ religious ការ belief. ការឈឺចាប់ Please end the ភាពវេទ suffering. នាភាពខ្លោចផ្សា Please end the hardship នេះ and ទៅ the misery.
ជាក់ស្ដែងខ្ញុំជាសក្ខីភាពស្រាប់ because you can see me អ្វីអស់ as a result of that suffering ឈឺចាប់ណាស់ហើយការឈឺចាប់នេះក៏អាចខ្លាយទៅជាសង្គ្រាមលោកបានដែរ and of course the pain may lead to war អស់លេងបានខ្ញុំចង់ឲ្យពិភពលោកនេះតិច I myself in fact lost everything កុំឲ្យការឈឺចាប់នេះរីកធំធាត់ដុះដាលរហូតដល់សង្គ្រាមលោកសូមរួមគ្នាបញ្ចប់ទៅ reunite ពិភពលោកទាំងឡាយអើយការឈឺចាប់នេះ who lived in this world so reunite together to end the suffering តែតោលឯកោម្នាក់ឯងនេះ to end the loneliness as living by oneself បៀមទុកនេះគឺពិបាក to end the living with all the pains hidden inside ការហូបចុកស៊ីចាយ although one may have យ៉ាងណា sufficient ក្តី food ក៏យើងនៅតែមានអារម្មណ៍ may have a living ឈឺចាប់ condition ក្នុងចិត្តរហូត but the pain hidden inside remains ព្រោះដោយសារតែយើងគ្មានអ្វីពឹងផ្អែកថែមទាំងគ្មាន because such loneliness cannot lead to anywhere ដោយសារតែខ្ញុំមានជំងឺការនោះខ្ញុំបានសម្រាប់ព្យាបាលក្នុងមន្ទីរពេទ្យពីមួយកន្លែងទៅកន្លែងឃើញគេមានឪពុកម្ដាយបងប្អូនប្រពន្ធកូនមើលថែទាំចេញចូលបម្រើទុកខោទុកជារីឯមើលមកខ្លួនឯង comfort given to other patients by their wives their children and their family members ទៅតាមយថាកម្មរបស់ខ្លួន myself was struggling on my own គ្មានអ្នកណាដឹងដោយសារតែខ្ញុំចង់លាក់លៀមនៅប្រវត្តិជីវិតរបស់ខ្ញុំ and of course I have not revealed the suffering that has been inside me for over 30 years old 30 years rather that's the end thank you បាទអរគុណជាបន្តអំពីផ្ដល់វិធីការជំនួយ thank you the floor is now given to the prosecution to put questions to the civil party if you wish to do so សូមគោរពលោកប្រធានសូមគោរពលោកស្រីចក្រមសូមគោរពអង្គសម្ដែងការដំណើរ Thank you Mr. President and your honors good morning Mr. ច័ន្ទតារារស្មីជាសាភិញ្ញារងជាតិពីកាល័យសាភិញ្ញាជាបន្តនេះខ្ញុំសូមសួរលោកក្នុងនាមកាល័យសាភិញ្ញានៅសំណុំមួយចំនួនតែមួយនេះខ្ញុំជៀសវាងមិនសួរតឹងទៅអ្វីដែលធ្វើប៉ះពាល់ដល់លោកឬក៏ពីប្រកួតរបស់លោកក្នុងអ្វីដែលបានកើតឡើងអតីតកាលសូមលោកពលីជួយបញ្ជាក់បន្ថែមទៅលើអ្វីដែលខ្ញុំសួរនៅពេលនេះសូមសួរថាជាដំបូងគឺតើរបបខ្មែរក្រហមបានប្រាប់អំពីមូលហេតុអ្វីខ្លះដល់លោកនៅពេលដែលគេជំនឿលោកឬក្រុមគ្រួសារលោកចេញពីក្រុងភ្នំពេញបាទ before they evacuated you from Phnom Penh បាទគេបានប្រើពាក្យថាឲ្យចេញពីទីក្រុង3ថ្ងៃដើម្បីគេរៀបចំទីក្រុង Phnom Penh would be ហើយបើយើងរឿងទៅទៅ for 3 days so that it could be arranged and that people who did not obey such instruction would be shot បាទសូមអរគុណសំណួរបន្តទៀតថាតើនៅពេលដែលជំនះប្រជាជនពីភ្នំពេញទៅតាមខេត្តដែលជាគោលដៅគេជំនះលោកទៅនោះតើលោកបានដឹងទេនៅពេលនោះឬក៏ចងចាំដែរទេថាតើ do you លោក still បានឃើញពីការលំបាកអ្វីខ្លះនៅតាមដងផ្លូវនៅពេលដែលលោកឆ្លងកាត់នោះ suffering people ដូចជាមានការគម្រាមកំហែងពីកម្មាភិបាលខ្មែរក្រហមឬក៏មានទស្សនវិជ្ជាអ្វីផ្សេងទៀតដែលជាទស្សនវិជ្ជាអាក្រក់ដែលលោកបានឃើញដែរទេបាទ from Phnom Penh to different places បាទនៅពេលធ្វើដំណើរតាមផ្លូវនោះ during the course of the evacuation ច្រើនមើលទៅឃើញ I could see that people had a lot of difficulties young people old people alike had to fight to walk ដោយសារតែការនឿយហត់
because of the tiredness, lack of food, people found it difficult to move on. Question. Thank you. When your parents or your father reached Tribunal, and that later on he was taken away to an education session. Do you know what could have been the reasons behind his being taken away? Response. First, he reached Tribunal, and he had been staying at home because he was ill. The Khmer cadre came to ask him to leave home for a while. It was a while for the Khmer Rouge, but until now I have never seen him. Question. Thank you. Do you know why your sisters and mother disappeared? Or perhaps killed? Have you ever found the fact behind this? Response. I learned about this news because my grandmother searched for the truth, and she learned that Khmer Rouge took away my siblings and mother and had them executed. Upon hearing this, I was terrified. I would like to go there immediately to see what happened to my family, but my grandmother stopped me and consoled me and asked me to recompose myself because she could feel that I was feeling very terrible already at that time. It was an atmosphere of being so lonesome. Question. Thank you. Are you aware who rendered the order to evacuate you and your family to Tribunal and later on to Mong Risei district of Battambang? Response. I have no idea who ordered such evacuation, but I learned that the Khmer Rouge had to evacuate people from Pregsla location and had them transferred to Battambang province. I, along with other people and my grandparent and her grandchildren, had to be on the move. At night, we were placed on a plane that took us to Mong Risei district. Question. Thank you. Your grandparent and
ឬមួយក៏ជាបទបញ្ជាដែលត្រូវតែអនុវត្តដោយខាងបាន grandchildren resist such order, or was it imperative? បាទពេលនោះគឺជាបទបញ្ជាដោយខាងមិនបាន The order was imperative. We had to obey it or face the consequences. បញ្ជាក់ជូនអង្គសាលាការជាតិនៅពេលនេះបន្ថែមទៀតប្រសិនបើលោកអាចបញ្ជាក់បានថាតើមានមូលហេតុអ្វីពិតប្រាកដតើលោកអាចដឹងទេថាឬក៏លោកអាចឮគេនិយាយប្រាប់លោកនៅសម័យកាលនោះដែរទេថាមានមូលហេតុអ្វីពិតប្រាកដបានជាតម្រូវឲ្យរបបខ្មែរក្រហមត្រូវតែជំនះប្រជាជនពីខេត្តមួយទៅខេត្តមួយទៀត behind all the evacuations of the population from one place to another. At that time, I was too young to understand the rationale behind this. I was just following others who was compelled by the orders of the Khmer Rouge. បាទសូមអរគុណនៅពេលដែលធ្វើការចម្លៀស Thank you. មុនពេល During ធ្វើការ the ចម្លៀសលោកបញ្ជូនលោកចេញពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយ during the តើ time កម្ when មាភិបាលខ្មែរ you ក្រហម was បាន transferred ជំរាបលោក from one place ប្រាប់ to ពី another លោកថាត្រូវយកអ្វីទៅជាប់ជាមួយនឹងខ្លួនដែរទេ to តែទិន bring ទៅ with នឹង you អ្វីដែលជាតម្រូវការចាំបាច់សម្រាប់ជីវិត or ក្នុងការរស់ other ក្នុង basic ពេលធ្វើ needs ដំណើរពីកន្លែងមួយទៅកន្លែង during មួយ the course តើ of មាន such ការបញ្ជាក់ពីកម្មាភិបាលក្រហម transfer. ទៅទៅនឹងចំណុចនេះដែរទេបាទ មានបញ្ជាក់ប្រាប់ Response. គេអត់មានបញ្ជាក់ប្រាប់ពីអ្វីទេ No, I'm afraid not. The Khmer Rouge គិតគូរដោយខ្លួនឯង did not tell us to bring anything with us. We were on our own. We had to make our own decision to bring anything. សូមសួរថាតើការជំនះប្រជាជនពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយនោះ my last question now. មានតែប្រជាជន17មេសាឬក៏មានទាំងប្រជាជនមូលដ្ឋានផងដែរតើការជំនះនេះភាគច្រើនជាប្រជាជន17មេសាឬក៏មិនមានការបែងចែកច្បាស់លាស់រវាងប្រជាជន17មេសានិងប្រជាជនមូលដ្ឋាននៅក្នុងកម្មវត្ថុនៃការជំនះពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយនៅក្នុងរបបខ្មែរក្រហមនោះ classification of people at that time បាទគឺជាប្រជាជន17មេសាទាំងអស់ all the 17th of April people were evacuated សូមអរគុណនៅក្នុងទីតាំងដែលលោកបានទៅរស់នៅឬក៏លោកបានធ្វើការឧទាហរណ៍នៅក្នុងភូមិឬក្នុងសហគមន៍ដែលជាដើមលោកនិងលោកបានទៅរស់នៅបានធ្វើការទីនោះតើលោកឃើញទស្សនវិជ្ជាអ្វីខ្លះកើតឡើងនៅទីនោះ What ជា did ពិ you សេស see? គឺចំពោះប្រជាជន17មេសាតើមានរឿងអ្វីខ្លះកើតឡើងចំពោះពួកគេ Kind of treatment toward the 17th of April people you witnessed during the time when you were there? បាទនៅពេលនោះខ្ញុំឃើញទស្សនវិជ្ជា Response គេឲ្យប្រជាជនគេឲ្យកុមារដូចជារូបខ្ញុំនេះ young people ទៅ like ធ្វើ me ការងារទាំងបង្ខំ were forced to work ហើយបានឲ្យពួកយើងខ្ញុំទៅ we were កើត also ជីដកទៀងខេត forced to នឹងមិនមានអាហារហូបចុកគ្រប់គ្រាន់ for លើសពីនេះទៀតគេ leaves to បង្ខំ make ឲ្យ fertilizer គេប្រើ and វាយដំ we were ប្រើឲ្យមនុស្សវាយគ្នាទៅវិញទៅមក and people were sometimes ជាពិសេសគឺពួកកុមារដែលធ្វើការនៅក្នុង to engage in fighting. សូមអរគុណ Young people in my group were បាទសូមអរ asked គុ to ណ fight ដោយសារ one ពេលវេលា another. មិនមានច្រើនខ្ញុំសូមបញ្ចប់សំណួរខ្ញុំនៅពេលដែលខ្ញុំសួរបន្ទាប់មកសំណួរទៀតចុងក្រោយនេះគឺជាសំណួរចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំ I believe សូម that លោកជួយបញ្ជាក់ with that I នៅ have ពេលធ្វើដំណើរ another very final ក្នុង question. ពេលជំនះបញ្ជូនចេញ
ជាពិសេសចំពោះគ្រួសារលោកពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយតើលោកសង្កេតឃើញថានៅពេលនោះមានការខ្វះខាតអ្វីខ្លះហើយជួបទស្សនភាពការលំបាកអ្វីខ្លះដែលលោកអាចថ្លែងជូនអង្គសាលាការជាបានច្បាស់នៅពេលនេះថាតើមានការខ្វះខាតទាក់ទងទៅនឹងចំណីអាហារទឹកការព្យាបាលជំងឺអនាម័យថ្នាំពេទ្យឬក៏បញ្ហាប្រឈមផ្សេងទៀតដែរឬទេហើយគេបានប្រើមធ្យោបាយនៃការដឹកជញ្ជូននឹងក្នុងស្ថានភាពបែបណាយ៉ាងមួយទៀតថាតើមានកម្មបាលផ្នែកក្រហមឆ្លំមើលតាមដានត្រួតពិនិត្យចំពោះប្រជាពលរដ្ឋជាជនដែលត្រូវជំនះពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយនោះក្នុងពេលធ្វើដំណើរទៅនេះថាមានការតាមដានមើលឆ្លំមើលពីកម្មបាលផ្នែកក្រហមដែរទេបាទសូមអរគុណ during each and every evacuation thank you បាទគឺមានតា response ឆ្លំមើលតាមដាន Yes, indeed, we were under constant watch by the Khmer Rouge cadres when we were working in the work sites of the in the mobile units. យើងរស់នៅដោយភាពភ័យខ្លាចពីការយកទៅសម្លាប់ in fear. Every day we fear that we would be taken away for execution. So we had to obey the instructions and orders. បាទសូមអរគុណលោកអូនផលីដែលបានចូលរួមចំណែកក្នុងការផ្ដល់ I thank you very much Mr. Oli for responding to all my questions. I believe that your testimony will help ascertain the truth, and with that I wish you on behalf of the co-prosecutors all the very best. Thank you very much. I thank you Mr. President also for giving me the floor. The President, thank you. We would like to now hand over to counsel for Mr. Nuon Chea to put some questions if they would wish to do so. Counsel Son Arun. Good morning, Mr. President. ក្រុមប្រឹក្សាសូមគោរពលោកធាននិងជម្រាបសួរលោក Good morning, Mr. Oli. ជាមេធាវីការពារលោកនួនជា Son Arun. ខ្ញុំមានសំណួរហៅ4-5ហាក់មិនយូរទេប្រហែលជា15នាទីឬ20នាទីតបសំណួរទី1របស់ខ្ញុំសូមសួរលោកថាលោកបានជម្រាបតុលាការថាទាហានខ្មែរក្រហមបានប្រាប់ឲ្យលោកចេញពីផ្ទះបើមិនចេញទេគេភ្ជុងឲ្យចេញពីផ្ទះគេបានប្រាប់ឲ្យលោកចេញពីផ្ទះហ្នឹងរយៈពេលប្រមាណបានគ្រួសារលោកនឹងចេញ How long had you decided to leave your home after you heard such instruction? បាទគឺរយៈពេលភ្លាមបន្ទាប់ពីគេ Immediately ប្រាប់ឲ្យយើងចេញ after having heard that we were asked to leave, we had to leave. សូមអរគុណ Thank you. អរគុណ Question. ពេលដែល Thank you. ពេលដែលខ្មែរក្រហមប្រាប់ថាឲ្យចេញពេលហ្នឹងគ្រួសារលោកចេញភ្លាមប៉ុន្តែលោកថាបើមិនចេញគេភ្ជុង You said you had to leave immediately. ហេតុអីបានលោកប្រើពាក្យភ្ជុងលោកបានឃើញគេភ្ជុងទេ did not want to leave. ពេលដែលលោកចេញបាត់ហើយ forced at gunpoint and or shot at. How could you know that people were held at gunpoint when you already left? បាទជាពិសេសគឺខ្ញុំឃើញផ្ទាល់ព្រោះ I គេមក saw ជុំក្រុមគ្រួសារខ្ញុំផ្ទាល់តែម្ដងគេឡើងទៅតាមដល់លើផ្ទះ members ជាន់ទី were 3 នោះ forced និង at ប្រជាជនផ្សេងៗទៀត gunpoint. ក៏ We ដូចគ្នា were on the third គេ story បាញ់ឡើងលើ of ផង the ហើយយើងមិន building ចុះ when we Chẳng were kì forced lang at tới gunpoint and chụp. other people were គឺ treated គ្រប់គ្នាតែម្ the ដង same and I could hear gunshots or weapons ខ្ញុំសូមសួរឡើងវិញខ្ញុំនៅរយល់ចម្លើយរបស់លោកមិនច្បាស់លោកបានជម្រាបតុលាការថាគេឲ្យប្រជាជនជំលះចេញពីទីក្រុងហើយបើមិនចេញទេគេនឹងភ្ជុងប៉ុន្តែខ្ញុំសួរថាពេលដែលគេឲ្យចេញលោកឆ្លើយថា
chung cái phép ở tranh phim lúc của tranh phim cru sa lúc tranh phim bà mình tranh tới cái nương chung pin nó cái cru sa lúc cái ban chung thế hay là peประมาณខ្ញុំសួរថាប្រយ័ត្នពេលប្រមាណគ្រួសារលោកចេញបន្ទាប់ពីប្រាប់លោកឆ្លើយថាបានប្រាប់ភ្លាមចេញភ្លាមបើប្រាប់ភ្លាមចេញភ្លាមហេតុអ្វីបានជាលោកឃើញតែគេភ្យំ You leave your home after you were forced to leave ខ្ញុំដឹងថាគេភ្យំព្រោះតែ I knew that ខ្ញុំឃើញផ្ទាល់ភ្នែកពេលដែលយើង forced at ពេលដែលគេបាញ់ឡើងលើហើយពេលនោះយើងមិនចុះ they fired some rounds into the air and some of them climbed upstairs to ហើយភ្ជង់យើងរហូតតដល់យើងចុះដល់ក្រោម the place where we stayed and we were held at gunpoint បើអញ្ចឹងមានន័យថាគេភ្ជង់មុននឹងគេឲ្យចលះ question ខ្ញុំសួរត្រឹមត្រូវទេលោកអាច that you were គេ pointed ភ្ជង់មុននឹងគេប្រាប់ថាឲ្យចលះអញ្ចឹង when you were asked to leave your home បាទគេភ្ជង់មុននឹងចលះចេញគេ yes it is ឡើង correct ទៅភ្ជង់យើង they climbed គេឲ្យយើងទៅធ្វើដំណើរទៅតាមផ្លូវ of the building where we ព្រះ stayed មនីវងនឹង and they រហូតទៅដល់ pointed the guns at us asked us to leave ចេះតែអង្គលទៅបន្តិច and we had to leave ទៅតាមផ្លូវជាតិលេខ1នោះ and we had to move on the direction of National Road number 4 rather number 1 អរគុណ council thank you ពេលដែលលោកគេឲ្យចលះចេញពី you said ភ្នំពេញលោក you មានអាយុ were ប្រមាណពេល evacuated from Phnom Penh can you tell the chamber how old were you at that time ខ្ញុំមានអាយុប្រហែល10ឆ្នាំ response I was about 10 years old ពេលដែលគេភ្ជង់លោកពេលដែលគេឲ្យចលះឲ្យគ្រួសារលោកចលះចេញ family had to be ហើយអ្នកជិតខាងក្តីក្តី along ពេល with នោះ your neighbors តើលោកបានឃើញគេភ្ជង់ឬឃើញគេបាញ់ផ្ទាល់មួយភ្នែកទេឬលោកពេលហ្នឹងលោកអាយុ10ឆ្នាំឬក៏លោកទំលើកឮគេនិយាយពេលក្រោយទេ other people at that time simultaneously or you just heard about this at a later date បាទខ្ញុំឃើញដោយផ្ទាល់ភ្នែក I saw this happen spontaneously ឃើញតែមនុស្សស្លាប់ I saw dead bodies along the ពេល road ដែលគេអ្នកណាដែលមិនធ្វើតាមគេ and these corpses could have been the people ខ្ញុំសូមកាត់លោកខ្ញុំសួរពេលដែលភ្ជង់ចេញពីភ្នំពេញគេមិនតាន់បានសួរទៅដល់កណ្ដាលផ្លូវទេពេលដែលពេលលោកចេញពីភ្នំពេញលោកអាយុ10ឆ្នាំលោកបានឃើញគេភ្ជង់មនុស្សនៅក្នុងផ្ទះលោកទេហើយលោកឮគេបាញ់ឬក៏លោកឃើញខ្មែរក្រហមបាញ់ក្នុងផ្ទះលោកទេអានេះសំណួររបស់ខ្ញុំ people pointed guns at somebody during the course of the evacuation response ពេលនោះខ្ញុំឃើញ at that time គេបាញ់ផ្ទាល់ក្នុងភ្នែក I saw people ហើយគេបានភ្ជង់ដែលខ្ញុំបានឃើញផ្ទាល់ក្នុងភ្នែក and pointing មិនថាគ្រួសារខ្ញុំក៏ដូចជាគ្រួសារជាជនផ្សេងទៀត I think my family saw this and other families also saw this ពេលដែលលោក question នឹងគ្រួសារលោកចេញពីភ្នំពេញ your លោកឃើញ family សភាពការនៅក្នុងពេញហ្នឹងយ៉ាងម៉េចលោកអាចជម្រាបតុលាការបានទេពេល What was Phnom Penh like at that time ខ្ញុំឃើញសភាពការច្បោកច្បល់ណាពេលនោះ Phnom Penh was in a chaotic ដូចថា situation បើគេបញ្ជាឲ្យទៅតាមផ្លូវណាគឺទៅតាមផ្លូវនោះ everyone had to follow the orders by the Khmer Rouge where they wanted us to go we had to go អ្នកដែលបញ្ជាឲ្យគ្រួសារលោកចេញពីភ្នំពេញជាយោធាឬក៏មិនមែនយោធា the evacuation of your family from Phnom Penh soldiers or civilians
បាទគឺជាទាហានគឺជាយោធា they were soldiers ហើយការនោះខ្ញុំឃើញមានអ្នកខ្លះ I ក្បាត់ក some ពណ៌ក្រហម of them were wearing ខ្លះដូចជាពណ៌ខៀវ red ហើយស្លៀកពាក់ខោអាវខ្មៅ ribbons on their shoulder around their neck and some were លោកវិជ្ជា wearing ក្បាត់កហ្នឹងគឺកម្មាឬក៏ក្បាត់កយ៉ាងម៉េច question are you saying that these people were wearing ties or scarves ជាតៃដូចជាកន្សែងទូចមួយជាកណ្ដាប់ទូចមួយក្បាត់កដូចជាចំណាំ cloth to សម្រាប់ចំណាំដូចថានៅក្រុមណាកងណា each soldier នឹងដែលខ្ញុំបានឃើញ that belong ខ្ញុំ to គាត់ថាមានអារម្មណ៍ថាដូចជាចំណាំនៅក្រុម it's ណា more like ក្រុមនោះក្បាត់ពណ៌អីក្រុមនេះក្បាត់ពណ៌អីចឹងនឹងពេលដែលខ្ញុំបានឃើញកងទ័ពខ្មែរក្រហមនឹងជិះឡានវែង because I also saw them មកចូលរំដោះ riding or driving some vehicles when coming into ខ្ញុំសូមសួរបន្តទៅទៀត question មិញលោកមានប្រសាសន៍ជំរាបតុលាការថាឃើញក្បាត់ក he say that you saw វែង soldiers wearing some ឃើញយោធាទាំងអស់ដែលកាន់កាភ្លើងហ្នឹងខោអាវខ្មៅ and that the soldiers ហើយក្បាត់កដូចគ្នាទាំងអស់ពេលដែលលោកឃើញដូចគ្នាអញ្ចឹងទាំងអស់ឬក៏មានអ្នកដទៃផ្សេងទៀតស្លៀកពាក់របៀបផ្សេងហើយក្បាត់កផ្សេងឬក៏មានអ្នកណាដេញក្បាត់ក្រមាទេ cloth or were they different people in different uniforms បាទគឺទាហានខ្មែរក្រហមពេលនោះខ្ញុំអត់មានឃើញក្រវ៉ាត់កម្មាទេ at that ឃើញ time តែ I did not see any of the Khmer Rouge soldier ឬក៏wearing អីហ្នឹងដូចថាក្រុមខ្លះចឹងទៅឡានផ្សេងចឹងមាន ribbon as តៃ I ក្រហម told you ហើយឡានផ្សេងចឹងមានតៃពណ៌ខៀវអីចឹងទៅ and some ដូចថាមួយឡានគឺ ribbon was also seen tied to some of the vehicles the Khmer Rouge was driving into Phnom Penh ខ្ញុំសូមសួររំលងទៅដល់ I may skip to another question instead ពេលលោកបានជំរាបនៅក្នុងកំណត់ហេតុរបស់លោកនោះមាននិយាយថាលោកបានចូលធ្វើកងទ័ពក្រោយពេលដែលលោកបានចូលធ្វើកងទ័ពនេះក្នុងកំណត់ហេតុសួរចម្លើយរបស់លោកនោះមិនសូវមិនច្បាស់លាស់ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាលោកបានចូលធ្វើកងទ័ពនៅឆ្នាំណាហើយពេលហ្នឹងលោកអាយុប្រមាណ after the Khmer Rouge and how old were you when you joined it បាទខ្ញុំបានចូលកងទ័ពនៅឆ្នាំ1984 Army in ហើយអាយុខ្ញុំប្រហែលជា and at that time I was about 18 ឆ្នាំប៉ុណ្ណឹង or 19 years old លោកចូលកងទ័ពហ្នឹងកងទ័ពខាងណាខាងទ័ពវាមានពេលហ្នឹងវា1984ហ្នឹងមានកងទ័ពច្រើនណាស់ច្រើនក្រុមច្រើននេះណាប៉ុន្តែលោកចូលខាងណា at that time tell us which military group you joined បាទខ្ញុំស្ម័គ្រចិត្តចូលបម្រើកងទ័ពគឺនៅក្នុង I volunteer to join ខ្មែរនៅក្នុងស្រុកខ្មែរយើងមិនមែនជាអ្នកនៅពីខាងជាដែនឬឯណាទេព្រោះខ្ញុំបាន I did not join មកធ្វើដំណើរជំនាញចេញពីថ្ងៃរំដោះ7មករាមកគឺខ្ញុំមកជាមួយនឹងប្រជាជនផ្សេងទៀតគឺមកដល់ស្រុកបាកានខេត្តពោធិ៍សាត់នេះបានរស់នៅទីនោះជាមួយគេបានមួយគ្រា of Posat province thank you ពេលនោះលោកចេញផុតពីខ្មែរក្រហមហើយលោកបានចូលមកចូលកងទ័ពអញ្ចឹងមានន័យថាលោកចូលខាងកងទ័ពខាងហ៊ុនសែនខាងរដ្ឋកម្ពុជាអញ្ចឹងឯងយ៉ាងម៉េចឬក៏ខ្ញុំខុស Cambodia is that correct បាទប្រកាសហើយគឺរដ្ឋកម្ពុជា yes it is បាទសូមអរគុណ អរគុណ question thank you
លោកសាក់សីបានឆ្លើយជំរាបលោកប្រញ្ញាព្រឹកមិញថាលោកជំលះប្រជាជនគេជំរះមានន័យថាតបខ្មែរក្រហមបានជំលះប្រជាជនចេញប្រជាជនចេញពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយដោយលោកជំលះពីភ្នំពេញទៅព្រៃវែងចេញពីព្រៃវែងទៅបាត់ដំបងហើយលោកបានជំរាបតុលាការទៀតថាប្រជាជនទាំងអស់ដែលជំលះនោះទៅជាមួយលោកហ្នឹងមួយគ្រួសារលោកហ្នឹងសុទ្ធតែអ្នក17មេសា And you said thatខ្ញុំសួរថា លោកដឹងថា17អ្នកជនប្រជាជនជំនះទៅហ្នឹងមានប្រជាជនប្រហាក់ប្រហែលប្រមាណគ្រួសារទាំងអស់ឬប្រមាណអ្នក were regarded as the 17th of April people បាទខ្ញុំមិនដឹងថាជាចំនួនប៉ុន្មានអ្នកទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែដឹងថាជាចំនួនច្រើនរាប់ពាន់អ្នក how many people were the 17th of April people but I can see បើ that several ជាលិះរាប់ពាន់អ្នក people were មិនក៏លោកស្គាល់ថាសិតតែ17មេសា you said អត់មានពួកអ្នកមូលដ្ឋានចាស់ឬអីទៅជាមួយទេ how could you be so sure that they were all the 17th of April people were they also the best people if you believe បាទខ្ញុំពីពេលនោះខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាគឺសិតតែអ្នក17មេសាទាំងអស់ព្រោះអ្នកចន្លៀស that these people were the 17th of April people because all the evacuees were the 17th of April people because the base people would not move from one place to another លោកសម្គាល់ទៅលើ question the president time is limit time has been allotted to each council for questioning the civil party and you only have 2 minutes left for questioning the civil party along with counsels for Mr. Kyu Sompon. We do not know how you manage these 2 minutes for the two councils. នេះជាសំណួរចុងក្រោយបំផុតរបស់ខ្ញុំប៉ុន្តែបើសិនជាខាងលោកខៀវសុផនគាត់មានសំណួរខ្ញុំទុកពេលវេលា and I don't know how much time councils for Mr. Kyu Sompon wish to put question. Thank you, says Mr. President. We would like to hand over to councils for Mr. Kyu Sompon to put some questions to the civil party if they would wish to do so. សូមអរគុណលោកប្រធានក្នុងនាមលោកខៀវសំផន Thank you, Mr. លោកផលីខ្ញុំមានសំណួរតែមួយទេសូមលោកបញ្ជាក់អំពីអាយុរបស់លោកនៅក្នុង Can you tell the chamber again ពាក្យបណ្ដឹងរបស់លោកបានសរសេរថាលោកកើតនៅថ្ងៃទី3ខែមករាឆ្នាំ1962តើអាយុនេះជាអាយុកំណើតរបស់លោកពិតប្រាកដឬមួយក៏ជាអាយុคล้ายៗទេសូមលោកបញ្ជាក់ or is it a fake one បាទសូមជម្រាបអង្គកណៅសង្ឃបណ្ណាការថាអាយុរបស់ខ្ញុំពិតប្រាកដគឺ48ឆ្នាំប៉ុន្តែខ្ញុំបានប្រាប់មេធាវីតាំងពីដើមដំបូងខ្ញុំថាក្នុងអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណរបស់ខ្ញុំគឺ But I told my counsel from the very beginning that my identification card does not tell my date of birth correctly. It was wrong from the beginning and that's how it happens. ដំបូងមក បាទសូមអរគុណលោកអាចបញ្ជាក់ពីអាយុពិតប្រាកដរបស់លោកបានទេថាថ្ងៃខែឆ្នាំណាដែរ ថ្ងៃខែនោះខ្ញុំមិនបានចាំទេខ្ញុំចាំតែឆ្នាំដោយសារម្ដាយរបស់ខ្ញុំនឹងគាត់និយាយពាក្យមួយម៉ាត់ថា because my mother used to say ខ្ញុំមិនដឹងថាខ្ញុំធ្វើអ្វីខុសទេ I did not know what I was doing 10ឆ្នាំហើយនៅតែអី she said that I was 10 years old already but I was not behaving properly something like that so I remember បើតាមចម្លើយរបស់លោកថាលោកមានអាយុ48ឆ្នាំអញ្ចឹងបានន័យថាអាយុរបស់លោកតិចជាងអាយុដែលបានកំណត់នៅក្នុងអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណ3ឆ្នាំតើអញ្ចឹងត្រឹមត្រូវទេ you are 3 years younger than the actual age that appears on your ID card is that correct
Response. Yes, there is. Question. Thank you. So this means that in 1975 you could have been 13 years old. Is that true? Sorry, in 1975 you were about 10 years old. Is that correct? Response. Yes, it is. Council, thank you, Mr. President, and thank you, Mr. Sopati. The President, thank you, Councils, and thank you, Mr. Pali. The hearing on the statement of your suffering and your testimony comes to an end, and you are now excused. Your statement of suffering will help ascertain the truth. You may now leave the courtroom for your home, and we wish you all the best. Court officer is now directed to assist Mr. Sivopati along with his assistant, and the chamber wishes to inform the parties and the public that this afternoon the chamber is going to hear the statement of suffering of two civil parties, TCCP 129 and TCCP 172, and it is now appropriate moment for adjournment. The chamber will adjourn until 1:20 p.m. Please be informed that during these afternoon sessions we will have to speed up because the time allocated for the afternoon session is shorter than the morning session time, so we have to start at 1:20 p.m. Security personnel are now directed to bring Mr. Kilsonporn to his holding cell downstairs and have him return to the courtroom before 1:20 p.m. The court is adjourned.